Audio Jungle. Kardo, Lili Monjorong Piti, Pinibirta, Arju Ponita. Klurdung ahabar along solar project KBG pu aputhak council pen klurdung arat atum pen maike padopon solar project KBG ke klurdung arat atum chedon dun thekthi lakha crazy langpher constituency ke parlo klurdung ahabar along solar project KBG pu aputhak council pen klurdung arat atum pen maike padopon along klurdung arat atum solar project KBG aputhak Klurdung arat atum pen chedon dun thekthi labangsok solar project amai along kachi tongdun lake Karbi Anglong Autonomous Council MLA Dorsing Ronghang Karbi Anglong Autonomous Council Revenue EMO Morsing Tiso Karbi Anglong Autonomous Council Revenue Secretary Mukuling Tikathar Bokolia ACF Harinat Ronghang lapen ronga circuit hekiding atum chetong dun si mai along RDCP dun Lason si theraponi fight rock CR ni bolong komaji klurdung pu ahabar along solar project KBG amen pen longli chiri suri in koi alongli KN ponji pu amen pen hadak kedo klurdung arat atum manghup rong ajok Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang kapin khat ateng pen bangsi labangso chethanchimung pon longlu lapen MLA Dorsing Ronghang Revenue EM Omorsing tiso atum kaningje pon atengke klurdung arat alongli nangki thiji aphanle solar KBG kali lapen klurdung le solar project KBG kali klurdung arat aphan pasung klungji kali lapen solar project KBG adim ajahak atumke long leya potta joy pen claimaret bonsita lahai ke ale abi pusi than bachi kipuna hu nane pilar sum bolok polak du thai sida la solam thi bange rong sorta ningoi ede nang po ate aningkan sidi dum langkai jan ngai election ra buta army police ga sotwar dige pon te kludung sor ban klung pon klung le si kludung sor ban thanga ke choklam jodam thanga ke siksak awidi lapen jong se pa siksak rokok poden ne du chedon dile asi dil tungda jap pek ja hoy ajir include pen khilkluk thegi phan pen Karbi Autonomous Council tamna tame revenue kelong pon dia phan jong si lason rong sorpam lipin mena project lipon pode ne du chedon no pen holo taksi lason si non government atum direction dipom forest apana son direction pi pen revenue tamna son direction pi sabage mang si channel tame wide pen thanon rong sorpan pasung kum pen si aso epidicial project ke bi buangke na bangke ahok kali la ke pasung bonte certain de rong sortum pen ke la bangso project bang bilong lelo pusigi pu la so pata pisi alang tu bilong le bang mane alang tu alang tu long le long bilong le ko alang tu long le genti ka dei alang tu hawar alang tu hidi alang tu bari bitung le genti ka dei mati alang tu mane than thai lurdung ku thai hoklo langkayan men lurdung che te mokhelo masi lurdung anat si alang tu matha pon thai lo ta la ke kali la lurdung le bi kali alang tu lurdung bilong le bolam mati lurdung le bi kali la bang sports to dei ko sir dan de ethela joy pen se birta ke long teng brote la bangso project ke bang lu pen penangan tum male gen tum ta to la long le pota bang joy pen ke claim tum do la so pata pisi kama beluti pota le pak faru ta me ali belu ate council order biji pote bifam nil tum se pasi ge nil tum se proof ji ge ni ho mane mondol long ero long en nam let ete ge paklang bukan li belu la ge ate council pen kai proof dotang te na halo portal council pada ka hangi mat dei la mang thang mata nang pen pota ka we dolang genuine along le sarkari along le pen na hai revenue along le pute rong sorban dum prabjin pen pota ki people ni panami tum council ba chingwai po pen tikon po ado we pata rong wangsi pota de rong tinipon lapen klurdung arat atum pusi tami klurdung ahabar alongke solar project bilong le pusi soar lo atum mati nimarli atum sitami ningkang samsi chepaklang pon lapen jong si solar project KBG pulotang te klurdung arat atum sodak pen chesong pedu ponji lapen rat atum pachini pona tengke jong si solar project KBG pulotang te nilitum klurdung arat atum aphan nang pathi det thapusi than pachini pon bolong komaji pen mukrang terang Karbi Anglong News Klurdung arat lapen langper isum teran ain pen isum Karbi Anglong Autonomous Council ake hai Dr. Tuliram Ronghang lapen litum di fuel MLA ake hai bida sing ingling lapen PWD board chairman ake hai longsing tokbi lapen litum da kaching hon nai langper representative mate MSC ba litum IEM
muduram lekhya ke hai sara phantame nitum ninga klong chorolo athe nitum patumi hat jongpen ludung arat lapen elarni atum akemang pon pen la somerum dam pipon pen si pini siam sar nanga chotoi ateng pen pini da nitum long MLA ke hai dorsing ronghang lapen revenue IEM ake hai amosin disolang tumwang pen dakar kadoga vek ludung arat atum pen nangching wai linsi la solam thebang pini ajai mek nang khande kang lo je lasu epidicial 20 bighas ke parlu ponji polong bangke kludung 20,000 bighas ke parlu ponji polong bangke ini tum kludung aha war bangke ponpelu busi ini tum han lam thenan chakpon lasu alam thenan ke chakpon along bangke lalo alang tum kapre kadim long ta long lilang bom lasu ke lang along si dak bangta ko an si allotment ponji ma pula haya survey phansi pincong pon cot pusialam theni tumhan jasemet lamchak pon puthot herang kepen karjupona hut ilitum harokhat MLA dorsin rampen ki pona teng lute dak patah mamasi jojo pen ke claim ma tum phan bangke cancel ji aku pipi pusi lam thelang li ben paklang pon asi aholo jongsi la son jongsi alangli kecicak pona teng ben jongsi claim pon puli tum hawar dak pen tum bangke ninga klong ben churu ponji pon tame jongsi joy pen pemani ang tan pen ke bang pen jongsi pota amenang cibidum kok pen jongsi dak la ahawar long tum dak duthi bahawar arar tum hanung si sona pasung pon do potela bang ni tum arar pen ke song pon vekti Nanti tum kacini pon teng pro te lo son dom. la person joy pen do pusi pu la si la bangge jasme ke mediang lo bang nombang paklang lo muthelang tum bang cicini do lo la si jongsi la son pemani aku jojo mengklaim pon do flote la pen itum ben ke jasmer action and pon vekji la ben rat ak chesong pathi dungsi do ponji ke bang journey Nanti pini nanti tum la bangso prang ke me ke pha pon ke la bangke jasemet ke solar project ke puthat lasi la bangso solar project ke puthat kusi posi klodong long naketo koklo asa puthat pachini ahok pe lo pote solar project nang bi pon kok ili tum ta kado ka vera ta ningarong ponang ji akhe la so adim nong dolo pe tum kado ka be Sirimongol akulat puthot KAC pen pang putu longlok aputhat phamphang songatum ningkang samse kachapakla kedam tangarni ahot diphu hithia long kedo Sirimongol akulat ahem phu sopo nisan jin inut swaro pen otlang no sai kachoklema puthak hur chodut pen KAC pen alom so phan inghap cheklo bonta labang so kulat pini pen pang pulong loklo ajok pinangarat la pen hamphang songatum kamang huason loko kasonlo la so ajok pinang hamphang song chingrum si ke pang kirchi aphat chi song pon alang li tum pen pherang keng nu ki jaya tengke nisan jena bang kedam tangani so ro pen awi we sai ka choklem ke chok che ajok pinang hamphang song la pen labang so kulat pang hablo bonta ke si pen nilitum aphan thanga chingwai bi pin pen ko son sila puson ke pang pulong loma la pen nilitum justice long le ko la puson ke pang pulong loke chokche la pen la puson one sided justice ki pichot ke chokche pusi alang litum pen chongpon news text report Karbi Anglong news for gathering here. That means today around like 10 organizations we are gathering here, and the main purpose for gathering here is that because we did not get the proper justice, so for that reason only we just came here in order to shut down the Sri Mangal showroom. Because the first and foremost thing what the council should have to do is that this showroom has been shut down by the organization. That means the first and foremost thing the council should have to discuss with us about the reopening of Sri Mangal. But they did not discuss with us without any discussion. They has passed the bill in order to open Sri Mangal showroom. So for that reason only we, the 10 organizations, we gathered here in order to shut down the Sri Mangal showroom. By saying this, I would like to conclude my speech. Thank you. check distribution ceremony ajemek ke pamanpon pini therini phayani ada por phai kepen dipu klabalong check distribution ceremony under Chief Minister Relief Fund for Education and Medical Purpose ajemek ke padupon lasonsi Minister Relief Fund ke panong pon laki ki duk det ahem tuna tuma phansi panong pipon lo
tangka kadure chet kachali boma usumara tuma phan lapen se kechelang moweden ahem tuna phansi pi pajir poniklo pini ki pi pon laki MLA bidia singing lakha Krisir kep dipu LAC angkangsi pi pajir pangcheng kono lapen kadokawe bang pharoner kep adungarai abang phua tuma phan pini cek pi pondo basi KACCEM Dr. Tuliram Ronghang pen phan pachini po lapen cek busitami CEM Dr. Tuliram Ronghang reading pen pi pajir pondo lason si pini cek distribution ceremony ajay megalong bang suri ke thom so siar mu chitong si ni pen pen pachun po News Text Report, Karbi Anglong News.